Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik politiinut unnerluutiginnissimasut ukiuni kingullerni tallimani katillugit 191-iupput. Tamannalu ajunngitsumik isumaqartoq Nunatta Politiivini chefpolitiinspektøri oqarpoq. Årsagen til, at det er blevet så højt nu, Kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik unnerluutiginnittut amerlisimanera ajunngitsutut nalilerneqarsinnaavoq. Pissutigalugu atornerlunneqarsimallutik unnerluutiginnittut qanoq pineqarsimanerlutik oqaatigisinnaanngorsimammassuk. Islandip præsidentia nunatsinniittoq aamma takusaqarfigissavarput, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput aallarniutigissavarput. Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik politiinut unnerluutiginnissimasut ukiuni kingullerni tallimani katillugit 191-iupput. Tamanna Tasiilami kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit pillugit politiit 2014-imiit 2018-imut nalunaarusiaata takutippaa. Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik politiinut ukiut tallimat ingerlaneranni unnerluutiginnittut 191-iummata unnerluutiginnittartut ukiumut 40 missaanniittarput. Taama Tasiilami kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut pillugit politiit nalunaarusiaat takussutissiivoq. Taakkunani kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik politiinut unnerluutiginnittut niviarsiaqqat quliniit 14-inut ukiullit amerlanerusut nalunaarusiap takutippaa. Kinguaassiuutitigullu atornerluisimallutik pinerluuteqarsimasutut unnerluutigineqartut amerlanertigut angutaapput 15-iniit 30 tungaanut ukiullit. Kisitsisillu nutaat nalunaarusiameersut politiini tupaallaatigineqarpallaanngitsut Nunatta Politiivini chefpolitiinspektøri KNR-imut oqarpoq. Altså, det er måske ikke særlig overraskende, altså, når vi kigger på Meeqqat inuusuttullu taama ukioqartut eqqugaasarneri uissuuminartoqarpallaanngilaq. Tamatuma missaani ukiullit kinguaassiuutitigut atornerlunneqartartut amerlasuut nalunaarutigineqartarmata. Soorunami kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut nalunaarutiginnikkaangata alianartuaannarpoq. Taamaakkaluartoq kisitsisit nutaat tupaallannartoqarpallaanngillat. Tasiilami kinguaassiuutitigut atornerluinermik unnerluutiginninnerit nunatsinni illoqarfinnut nunaqarfinnullu allanut sanilliullugit amerlanerujussuupput. Ukiunilu kingullerni unnerluutiginninnerit amerlanerulernerat inuit amerlanerusut unnerluutiginninnerulersimanerannik takussutissiimmat tamanna ajunngitsumik takkussutissiisoq Nunatta Politiivini chefinspektørimit nalilerneqarpoq. Tasiilami meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut atornerluisimanerit unnerluutigineqarsimasut ukioq 2015-imi 13-iusimapput. Ukiorli kingulleq unnerluutiginninnerit 56-inut amerleriarsimapput. Men årsagen til, at det er blevet så højt nu, Kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik unnerluutiginnittut amerlisimanera ajunngitsutut nalilerneqarsinnaavoq. Pissutigalugu atornerlunneqarsimallutik unnerluutiginnittut qanoq pineqarsimanerlutik oqaatigisinnaanngorsimammassuk. Taamaalillutalu aamma ikiorsinnaalissagatsigit. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik unnerluutiginnissimasut Tasiilami amerlanerpaajusut nalunaarusiap takutippaa. Nunarpummi tamakkerlugu qiviaraanni 15-it inorlugit ukiulinni kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimallutik 2018-imi unnerluutiginnissimasut 27 procentii Tasiilaminngaanneerput. Naak Tasiilami innuttaasut nunatta innuttaasa 5 procentiinnarigaluaraat. Tasiilaq skiller sig ud ved, at Tasiilap illoqarfinnut nunaqarfinnullu allanut sanilliullugu allaanerussutigaa kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut unnerluutiginnittarmata. Ingammik niviarsiaqqat uani pineqarput. Taakkulu unnerluutiginnereeraangata uagut politeeqarfimmit kommunimiillu iliuuseqarnissatsinnut periarfissinneqartarpugut. Tasiilami immikkut ittumik nalunaarusiorneq pingaaruteqartoq Forlæger oqarpoq. Ja, det har været helt afgørende for os i forhold til at kunne se på, Tasiilami susoqarneranik paasinniassalluta uagutsinnut pingaaruteqarluinnarnikuuvoq. Nalunaarusiornermi suut suliniutit aallartinneqarsinnaanersut paaserusunnikuuagut, paasissutissallu taakku oqartussaasunut allanut iliuuseqarsinnaasunut siammarterusuppagut. Politiinit nalunaarusiami pinaveersaartitsinissamut innersuussutigineqartut ilagaat pinaveersaartitsinermik suliniuteqarnerit illoqarfimmi pissutsinut naleqqussarneqassasut. Jamen, vores ændringer er dels i, hvor hurtigt vi behandler sagerne. Altså, det her, det er Allannguutigut tassaapput sukkanerusumik suliassat suliarineqartalernissaat, tamanna Kalaallit Nunaanni Politiini salliunneqarnerpaanngoqqavoq. Taamaattumik suliat allat kingulliuttariaqarpagut. Nunatsinni atornerlugaasimasut Danmarkimut Savalimmiunullu sanilliukkaanni arfineq-pingasoriaammik amerlanerusut Tasiilami kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit pillugit politiinit nalunaarusiap takutippaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut tarnikkut ikiorserneqarsinnaanngorput. Tarnip pissusaanik ilisimasalimmut akeqanngitsumik sianersinnaalerput. Tarnilli pissusaanik qanimut oqaloqateqarnissartik kissaatiginikuugatta aamma taamaaliorsinnaasut Peqqissutsimut Isumaginninnermullu Naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa. Inatsisitigullu ataataqanngitsunik periarfissaq nuannaarutigineqarpoq. Peroriartornerup nalaani pakatsisarnerit pillugit tarnip pissusaanik ilisimasalimmik inatsisitigut ataataqanngitsut uattulli ittut oqaloqateqarsinnaaleratta assut nuannaarutigivara, Tita Ravn, inatsisitigut ataataqanngitsunut ikiuisoqarnissaanik pisariaqartitsinermik arlaleriarluni uparuaasarsimasoq oqarpoq. Kapisilinniarniaruit tuaviortariaqarputit. Kapisilinniarnermi pingasunngornermi septembarip ulluisa 25-ani, tassa aqagu unissaaq. Kapisillit pisarineqartut Kanuaanamut nalunaarsorneqartut aallaavigalugit kapisilittassat ukioq manna 19,5 tonsit pingasunngornermi nunguttussatut naatsorsuutigineqarput. Taamaattumik ulloq taanna naggataamik kapisilinniarfiusinnaavoq. Tassa kapisilinnut qassutit ulloq taanna kingusinnerpaamik nalunaaqutaq unnuap qeqqanut qaqereerneqarsimassapput. Uummannami imermik pilersuinermut klorimik akoorineq pissusissamisut ingerlaqqilersoq Nukissiorfiit nalunaarutigaat. Imerli imerneqassanngitsoq nerisassiornermullu atorneqassanngitsoq erseqqissaassutigineqarpoq. Erngulli suli imerneqarsinnaannginnera erseqqissaassutigineqarpoq. Imerli kuuffimmeersoq eqqiluisaarnermut soorlu assaat errortornerannut uffarnermullu atorneqarsinnaavoq. Atisanik errorsinermut, eqqiaanermut, erruinermut, perusuersartarfimmilu kuutitsinermut aamma imeq atorneqaqqissinnaalerpoq. Erngup atorneqannginnerani sivisulaartumik kuutinneqaqqaartarnissaa innersuussutigineqarpoq. Innuttaasunut namminneq imermut tankiutilinnut Nukissiorfiit ima nalunaaruteqarpoq. Issuaaneq: Imeq inuit angerlarsimaffiisa tankiinut septembarip ulluisa aqqarnata siornatigut immerneqarsimasoq mingutsinneqarsimanngilaq. Nalinginnaasumillu atorneqarsinnaalluni. Imerli septembarip ulluisa aqqarnata kingorna tankinut immerneqarsimasoq atisanik errorsinermut, assaat errortornerannut, eqqiaanermut, perusuersartarfimmilu kuutitsinermut atorneqarsinnaavoq. Uummannami erngup mingutsinneqarnerata kingorna innuttaasut arlallit timikkut assigiinngitsutigut malussarsimapput. Taamaakkaluartoq peqqissaavimmut unittoqarsimanngitsoq Uummannami peqqissaavik nalunaarpoq. Imeq uuliamik mingutsinneqarsimasoq Uummannarmiut imigarereeraallu innuttaasut ilaat peqqissutsimikkut ippigusuuteqarlutik peqqissaavimmut saaffiginnissimapput. 8-10 stykker, der har ringet ind. Sapaatip akunnerata naanerani inuit arfineq-pingasut qulillu akornanniittut imermik imersimanerup kingunerisaanik ersiutaasinnaasunik pasitsaasaqarlutik sianerput. Taakkunanngalu ikittunnguit napparsimaviliarlutik unitsitsinngilaggulli. Uummannami peqqissaasup nassuiaanera naapertorlugu takussutaasimasut tassaapput niaqorlunnerit, timminnerit anillattoornerillu. Uulia aniasimasoq mikisuummat nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip aarlerinartoqassangatinngilaa. Hvis befolkningen overhovedet har været udsat for noget i den her periode. Uummannarmiut piffissami tassani sunnertissimassagunik tamatuminnga arlaatigut napparsimalersimanissaannik ilimasunnissamut pissutissaqanngilaq. Uulia mikisuararsuaq sivikitsumik imermiissimavoq, taannalu taama mikitigitillugu timimut sunniuteqarneq ajorpoq. Naak Uummannarmiut uuliamik mingutsinneqarsimasumik imigaqarsimagaluartut uivertoqanngilaq. Altså, situationen heroppe er rolig. Innuttaasut eqqissisimasumik atorpaat, uivertoqanngilaq, oqarsinnaavunga taama eqqissimatiginerat tupaallarnartoq. Uummannami imeq kuuffimmeersoq suli imerneqarsinnaanngimmat Uummannami innuttaasut Nukissiorfiit Allaffianut napparsimmavimmut, utoqqaat illuanut heliportimullu imermik aallersinnaasut Nukissiorfinniit nalunaarutigineqarpoq. Nuummi niuernermik ilinniarfimmi bachelorinngorniarfii nutaat marluk aallartittussaagaluit unitsinneqarneranit ilinniartut 12 aallartinngitsoorsimasut tamarmik oqaloqatigineqarsimalerput. Taakkunanilu tallimat suliffeqarfinnut nunanullu allanut atuariartornissaat qulakkeerneqartoq niuernermik ilinniarfimmi siulersuisuni siulittaasup oqaatigaa. Alexander Dahl niuernermut ilinniarfimmut nunat tamat akornanni niuernermik bachelorinngorniarluni ilinnialertussaagaluarpoq. Massakkullu aappaa Ilisimatusarfimmi ilinniarnera iluatsillugu kollegiami ineqarpoq. Ilinniakkap unitsinneraniit NI-mi ilinniartunut siunersortit marloriarlutik Alexander Dahlimut sianersimapput. Taamaallaat studievejlederimi sianerfigitinnikuuvunga aperisi qanoq innersunga, ajunnginnersunga, qanoq inissaqarniarninni qanoq innerlunga. Kisianni iluamik uanga naammaginngilaq. Fremlægge PowerPoint-show for. Niuernermik ilinniarfiup pisussaaffigaa ilinnialinngitsoortut ilitsersussallutik siunersorlugillu. Nuummi niuernermik ilinniarfimmi bachelorinngorniarfiit nutaat marluk aallartittussaagaluit 2019-imut aningaasanut inatsimmi aningaasaliiffigineqarsimanngimmata aallartinngillat. Qinnuteqartut 12 akornanni tallimat immikkut niuernermik ilinniarfimmiit pineqarlutik maanna suliffeqarfinni praktikkertinneqalerput. Ilaallu nunanut allanut ilinniariartortinneqarput. Jamen, de studerende, altså de fem. Ilinniartut tallimat maanna suliffimmik misiliisinneqarput, suliffeqarfiillu siunnersorpagut nunanut allanut ilinniariartorsinnaaneranut saniatigullu suliffeqarfimmi misiliisinnaallutik. Taava taakkua kingornatigut immaqa ilinniakkat ilaattut akuerisinnaavagut. Naak bachelorinngorniarnernut aningaasaliinerit Inatsisartunit suli akuerineqanngikkaluartut februarimi ilinniakkat nutaat aallartissinnaanissaat neriuutigineqarpoq. Jamen, altså, man kan sige, vi har jo ikke fået. Naak suli neriorsorneqanngikkaluarluta neriuutigaarput ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfiup aningaasanut inatsisissap aappassaaneerneqarneranut ilanngutissagaat. Taamaaliortoqassappat ukiup tulliani februarimi aallartinneqarsinnaassapput. Alexander Dahlilu aappani Ilisimatusarfimmi atuarnera iluatsillugu kollegiami najugaqarpoq. Ilinniakkallu aallartinnissaata tungaanut. Erhvervskørekortsitaarniarsorivunga utaqqiisaavillumi taxartartunngorusut. Niuernermik ilinniarfimmilu siulersuisuni siulittaasup bachelorinngorniarfiit ilumut aallartissanersut suli nalorninartoqartoq erseqqissaatigaa. Nej, altså man kan sige, at Naamik, Inatsisartut tassaapput naggaterpiaani aalajangiisuusussat aallartitsisinnaanerluta taavalu aningaasat atorfissaqartinneqartut akuerisinnaaneraat apeqqutaassaaq. Taamaattumik oqartariaqarpunga isumalluarfiunngilaq, sulilu nalorninartumiilluta oqaatigineqartariaqarpoq. Niuernermik ilinniarfimmi bachelorinngorniarfii marluk nutaat ukioq manna aggustimi aallartinneqarnissaat pilersaarutaagaluarpoq. Silap pissusiata allanngoriartorneranik akiuiniartoq Greta Thunberg aammaarluni appisaluussivoq. Taannami Naalagaaffiit Peqatigiinni silap pissusia pillugu siuttunik peqataasoqarluni ataatsimiinnerup ammarneqarnerani killitsisimaarluni oqalugiarpoq. This is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean. Ajorluinnarpoq. Maaniittariaqanngikkaluarpunga, nunarsuummi illuatungaani maannakkut atuartariaqaraluarpunga. Aali uagut inuusuttut neriuuteqarfigigatsigut. Qanoq aamma taamaasinnaavisi? Meeraaninni takorluukkakka asuli oqalullusi aserorterpasi. People are suffering. People are dying. Nunarsuarmi siuttut silap pissusia pillugu pilersaarutiminnik sukaterisitsinissaat ataatsimeersuarnermi siunertaavoq. Maannakkummi pilersaarutit atuuttut silap kiatsikkiartornerata kingaallatsinnissaannut naammanngillat. And if you choose to fail us, I say we will never forgive you. Sumiginnarniarutsigut qaquguluunniit isumakkeerfiginngisaannassavassi. We will not let you get away with this. Isumaqassanngilasi iliuuserisasi akuersaarneqassasut. Nunarsuarmiut eqiilerput aamma piumanngikkaluarussiluunniit allanngortoqalerpoq. Whether you like it or not. Thank you. Islandimi præsidenti ulluni makkunani Nuummut ilassinnikkiartorluni tikeraarpoq. Præsidentip naalakkersuisut siulittaasuat ilaatigut naapippaa Inatsisartoqarfik katersugaasivillu pulaarlugit puisinniarlunilu. Ullumilu Ilimmarfimmiittoq alakkarparput. Ilimmarfimmi ilinniartut soorlu inuiaqatigiilerisut inuiaallu kulturiannik oqaluttuarisaanerannillu ilinniartut ataatsimoorlutik Islandimi præsidentimut Guðni Thorlacius Jóhannessonimut apeqqusiorsimapput. Islandimi inuiaat ilinniartullumi aamma atugarisaat ilaatigut pillugit apeqquteqarlutik. Præsidentillu kalaallinik ilinniartunik naapitsinini iluatsilluartutut oqaatigaa. It was really lively. Ilinniartut qiimaqaat nuannerlutillu. Imminnut naapertuutunik pitsaasunullu apeqquteqaqattaarput. Uummaarissumik oqaloqatigiippugut. We just engaged in a good dialogue, I felt. Præsidentip Ilimmarfimmi ilinniartunik naapitsinermini arlaleriarluni erseqqissarpaa ilinniagaqarneq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Ilimmarfimmilu ilinniartut naapitani ilinniakkaminnik pingaartitsinerat immikkut maluginiaasa ilagaa. I think it's Soorlu nunat Kalaallit Nunaannitut ittut tikikkaanni siunissamut qiviarnissaq pisariaqartoq isumaqarpunga. Maanilu Kalaallit Nunaanni siunissaq ilinniagaqarnermiippoq, ilinniarneq, ilinniarneq aammalu ilinniarneq. Kalaallit taassuma pingaaruteqassusaa paasigunikku soorlu Ilimmarfimmi maluginiariga paasilluarsimagaat, taava siunissaq qaamasuussaaq. Præsidenti aqagu pingasunngornermi aallaqqissaaq. Præsidenti nunatsinniit aqagu aallareersimariarpat pisarnerput malillugu tutsiuteqqikkumaarpugut, tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassat imalu saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.